আকৌ এবাৰ স্বাগতম জনাইছোঁ আমাৰ এই ভিডিঅ'টোলৈ। চ' আমি আজি আলোচনা কৰিব লৈছোঁ ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেল ইণ্টাৰনেল এক্সামিনেশ্যন যিটো কমিটি আছে বৰপেটা ডিষ্ট্ৰিক্টৰ। আমি কুৱেশ্যনটো আজি কৰিম প্ৰি বৰ্ড এক্সামিনেশ্যন হৈ আছে যিটো ক্লাছ 10ৰ কাৰণে। ছাবজেক্টটো আমি লিখিম ইংলিছৰ। আমি ইংলিছৰ কুৱেশ্যনটো আলোচনা কৰিম। ইয়াৰ বাবে টাইম দিয়া থাকিব আমাক 3 ঘণ্টা আৰু ফুল মাৰ্কছ থাকে 90 মাৰ্কছ থাকিব ফুল মাৰ্ক, কাৰণ 3 ঘণ্টা দিয়া আছে, কাৰণ 10 মাৰ্ক থাকিব তোমালোকৰ ইংলিছৰ। স্পিকিং ইংলিছৰ কাৰণে থাকিব তোমালোকৰ 10 মাৰ্ক। চ' দ্য ফিগাৰ্ছ ইন দ্য মাৰ্জিন ইণ্ডিকেটছ ফুল মাৰ্কছ ফৰ দ্য কুৱেশ্যন। তো এইখিনি হ'ল তোমালোকৰ ফিগাৰ, হয়নে? তো ইয়াৰ কাৰণে আমি যদি আৰম্ভ কৰোঁ ছেকশ্যন 1 লৈ চাওঁ যদি, চ' চুজ দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন ফৰ দ্য ফলোয়িং। ইয়াতে এই ছেকশ্যনটো আমাৰ MCQ থাকে। চ' MCQটো যদি চাওঁ, হোৱাট ৱাৰ দ্য হেল শ্বেডি ট্ৰিজ ইন দ্য গাৰ্ডেনছ ফৰ। তাৰমানে শ্বেডি ট্ৰিটো কি আছিলে, ইয়াৰ এনচাৰটো কি হ'ব? কুৱেশ্যন নম্বৰ এনচাৰ নম্বৰ চি নম্বৰ, দে ৱাৰ টু প্ৰভাইড শ্বেড। তাৰমানে হোৱাট ৱাৰ দ্য টল শ্বেডি ট্ৰিজ ইন দ্য টি গাৰ্ডেন ফৰ। এই টি গাৰ্ডেনৰ যিটো টি ফ্ৰম আছামৰ যিটো টি গাৰ্ডেনৰ ডাঙৰ ডাঙৰ ট্ৰিবোৰ কি আছিলে, সেইবোৰে প্ৰভাইড শ্বেডি ছাঁ প্ৰদান কৰাৰ কাৰণে সেইবোৰ আছিলে। আমি 2 নম্বৰটোলৈ যদি চাওঁ, assertion আৰু reasoning of দিছে। So Mandela's sense of freedom explains from expanded a simple personal concept to the political ones. So reason to কি দিছিলে, this sense was divided by the growing realization that freedom is the community was the intrinsically linked to his own. Mandela's sense of freedom expanded from a simple person to দিছে আমাৰ assertion আৰু ইয়াৰ কাউণ্ট দিছিলে এইটো। সো ইয়াৰ বাবে কি হ'ব, ৰিজনিং আৰু assertion আমাৰ দুটাই কাৰেক্ট হ'ব, কাৰণ ৰিজনিংটো যিটো দিছে ইয়াৰ assertionৰ লগত মিল আছে। So 3 নম্বৰটো যদি চাওঁ, assertionটো দিছে, the story Madam rides the bus teaches that the true growth comes from the experience not just what. Actually কথাটো হয়। তাৰপিছত ৰিজনিংটো দিছে, Valley's emotion changes was possibility only. Valley যিটো emotion changes আছিল was possible only because of that he saw and felt, কাৰণ ই অনুভৱ কৰিছিলে, হয়নে? So ইয়াৰ বাবে assertion আৰু reasoning দুটাই কাৰেক্ট হ'ব, আৰু assertion reasoning R is the correct explanation of যিটো reasoning আছিলে সেইটো assertionৰ correct explanation আছিলে। ফৰ নম্বৰটোলৈ লক্ষ্য কৰিলে আমি চাম, the poet observes the boy's reaction to the lesson of the ball. What does his observation teach the poet? Refer to the ball poeমৰ পৰা আছিলে। ইয়াৰ এনচাৰটো হ'ব কি, people just learn to cope with loss. মানুহে কি শিকিব লাগে, learn to cope with loss, মানে লাইফৰ লছটো যে এটা পাৰ্ট হয় সেইটো শিকিব লাগে। So 5 নম্বৰটো লক্ষ্য কৰা, 5 নম্বৰটো লাগি গৈছে, Horace ends had suspects the young lady that should have done. এইটো এনচাৰটো কি, escaped immediately, মানে তৎক্ষণাৎ পলাই যাবৰ কাৰণে কি কৰিছিলে, এক্সপেক্ট কৰিছিলে, হয়নে? 6 নম্বৰটোলৈ যদি লক্ষ্য কৰোঁ, 6 নম্বৰটো, চ' 6 নম্বৰটো কি হ'ব, Lance's faith was so strong. Actually Lanceৰ faithটো কি আছিলে, strong আছিল, that he did not question the sender. সেইকাৰণে সি যিয়ে লেটাৰ লৈ আছিলে ইয়াক একো কুৱেশ্যন কৰা নাছিল। Which detail from the story supports this statement? Which details of the story supports this statement? কোনটো দিছে, ইয়াৰ কাৰণটো কি আছিলে, he became angry.
যেটো কিতাপত কোনটো ষ্টৰী পৰা দিয়া হৈছিল লাঞ্চৰ এংগ্ৰি হৈছিল হয়নে আৰু লেটাৰ আৰু এটা লেটাৰ গডলৈ লিখিছিল সো এই কোশ্চেনবোৰ আগতে 2017 টু তাৰ আগৰ ফালে যদি যাও এই কোশ্চেনবোৰ আমাৰ ডাইৰেক্ট কোশ্চেন আহিছিল সো আজিকালি এই কোশ্চেনবোৰ কি কৰি দিয়ে এমসিকিউ বনাই দিছে Question number 7 to lose out. The copia is long back cost with a embroidered waist belt worn by it is a man of cork. It to man of copia to man of cork over the isle black cord ebo man of cork over the isle. Corks to chapter isle here the essay. So 8 number 2 assessment reasoning of this. So in the story a letter to God, the postmaster felt sense of irony at the end of the story. Postmaster jane ki asile sense of irony hoy asile hane tar bisor reasoning to ki asil the postmaster felt sorry for the could not arrange the 100 pieces for the farmer aru nije ki koisile sorry feel hoise dukhito feel koisile je e ki koise 100 pesos to arrange koribo পৰা নাছিলে সেই কাৰণে কি কৈছিলে সৰব ফিল কৰিছিলে মানে তো ইয়াৰ আনসাৰ টু হ'ব আমি সি নম্বৰ 2 as a is true মানে assertion টো নহয় আৰু reasoning টো false হয় actually reason টো হেতু নহয় হয়নে so question number 9 to লৈছো why did Feli get off the bus at the city মানে ফেলিয়ে কি কৈছিলে গাছৰ পৰা কি হৈছিলে ফেলিয়ে বাছৰ পৰা কিয় নমান আছিল হয়নে ডিড নট কিয় নমান আছিল সিটিত যাই কিনে কাৰণ কি আছিল she only wanted to experience the bus ride ফেলিয়ে কেৱল কি বিচাৰিছিল বাছৰ ৰাইডিং কৰিব বিচাৰিছে ইয়াত টাউন ঘুৰা বা সিটি হোৱা এক আশা আছিল so d number 2 চোৱা do you know the name their artist who printed this letter etu ki hobo dise determinants hobo dise so here kane answer number ki hobo amar hey c number answer to hobo 11 number 2 so the author's statement of the cork is the Scotland of India is a casual metaphor for its beauty lush hill and landscape e korbo dise statement dise Scotland er bishoy jetu goise hetu metaphor asile for its beauty আৰু lush and hilly landscape etu korbo kotha koise so question number 2 it's really getting bad now what's worst thing happen মানে কি বেয়া বস্তু ঘটিছিলে hailstones began to fall etu আমাৰ কোনটো লেসন পৰা দিছে লাস্ট লেসন পৰা দিছে না 3 number 2 we have achieved our police so we have achieved our political emancipation shows the appropriate meaning for the underline so emancipation meaning to ki etu janibo kane emancipation mane freedom from restriction emancipation mane জীবৰ কি আছিল বাধাৰ পৰা আমাৰ ৰেষ্ট্ৰিকশন মানে জীবৰ কৰ্ম কৰিবলৈ আমাৰ কি আছে বাধা আছে হেইবৰ পৰা হাত হাৰা বুলি কলে আমি কি কম ফ্ৰী পোৱাটো হ'ল এমানচিপেশন so 40 number 2 so what tense do you when we talking about what we have already arranged to do এটো অলৰেডি যিকোনো এটা কাম আগতে হৈ যোৱা ঘটনা বুজাবলৈ হয় না তো এটো কি কোন মেসত হ'ব কোনো এটা কাম কি আছে আমরা ফিক্সাৰৰ কাৰণে আমি ফিক্স কৰি ৰাখিছো হয়নে এটো বুজাবলৈ আমি কি কৰিম ফিক্সাৰৰ কাৰণে ফিক্স কৰিব না এটো present continuous নাছত ইউজ হ'ব তো ইয়াৰ আনসাৰটো হ'ব present continuous so 50 number 2 so 50 number 2 কৈছে how did Mandela's restriction of the freedom change after the join to ANC joining of Mandela perspective কি আছিল he realized that personal freedom was an illusion or if his people were not free so ANC এড হোৱাৰ পিছত মেণ্ডেলা এটো ৰিয়েলাইজ কৰিলেছে যদি ই কি হৈ যায় ফ্ৰীডম হৈ যায় কিন্তু ইয়াৰ যেটো মানুহ আছে হেইবোৰ ফ্ৰীডম নহয় তেনে হলে এই ফ্ৰীডমৰ একো ভ্যালু নাই
মানে এটো বুজি পাইছিলে ANC এড হোৱাৰ পিছত মেণ্ডেলাই question number 16 to so question number 16 কৈছে assertion দিয়া আছে that tea vloggers were women যিবোৰ tea vlogger আছিলে এইবোৰ women আছিলে হয়নে তাৰ পিছত কি কৈছে ৰিজনিং they carried bamboo basket on their back so ইয়ালে যদি আমি লক্ষ্য কৰো assertion to tea vloggers were women হয় হয়নে যিবোৰ tea উঠাইছিলে সেইবোৰ কি আছিলে vloggers মানে উঠোৱা মানুহবোৰ so এইবোৰ women আছিলে এটো ৰাইট হয় হয়নে এটো রাইট হয় সো রিজনিং টু দে ক্যারিড ব্যাম্বো বাস্কেটস ইয়াতে কি আছিল বাহৰ এটা বাস্কেট লৈছে এটো কারেক্ট হয় সো আমাৰ आंसर কি হ'ব assertion আৰু রিজনিং দুটা ট্ৰু হ'ব সো এটো দিছে কি আমাৰ ডিটারমিনাৰ্সৰ পৰা দিছে সো ডিটারমিনাৰ্সৰ if থাকিলে কি হয় if থাকিলে কি হ'ব আমাৰ ইন্টারোগেটিভ হ'ব হয়নে ইন্টারোগেটিভ থাকিলে আমাৰ এনি হ'ব যদি এটো কি থাকি if না থাকি বেলেগ থাকিল হয় এফার্মেটিভ থাকিল হয় তেতিয়া হলে আমাৰ কি হলে এফার্মেটিভ থাকিলে সাম হলে সো ইয়াৰ আনসারটো কি হ'ব এনি next question to lay down question number 18 the phrase he should be locked in shadow conveys which of the following about the tiger's natural state so to answer hobo his strength and predatory instinct question number 9 to look kora a newspaper report must have following these features news reporter ki follow koribo lagibo and attractive heading এটা হেডিং হ'ব লাগিব হয়নে attracting heading হ'ব লাগিব তাৰ পিছত কি হ'ব লাগিব প্লেস আৰু ডেট থাকিব লাগিব তাৰ পিছত কি লাগিব write in the passive voice in the আৰু যিবোৰ ওয়ার্ড লিখিব হয়নে সেন্টেন্স বনাব হেবোৰ passive ফৰ্মত হ'ব লাগিব তাৰ পিছত elaborate and extension ইমান ম্যান্ডেটৰি নহয় হয়নে সো ইয়াৰ কাৰণে কি হ'ব আমাৰ এই নম্বৰটো হ'ব 2 and 3 1 2 3 নম্বৰ হ'ব তেনেহলে আনসারটো কি হ'ব আমাৰ only D নম্বৰটো হ'ব আমাৰ আনসার so 20 নম্বৰটো কি কৈছে why is the use of oxymoron whiteness and the effective eye literacy device in the poem a tiger in the so কোনটো literacy device use হৈছে এটো কবলে হৈছিল আমাৰ C number 2 হ'ব so C number in it highlights the tiger's prison and the captivity in the wild state কি কৈছে হাইলাইট কৈছে না 21 I cannot agree has your proposal ইয়াতে দিছে preposition to লৈ যাও agree লগত আমাৰ কি preposition কয় agree লগত to preposition আহে কেতিয়াবা to কি है with है with বস্তু হতে হলে আৰু ব্যক্তি হতে হলে এই proposal হতে হলে to 22 number to so why can the poet's admiration of animals be considered a crucial critique of modern human behavior to answer to it expresses the moral discipline of human society C number 2 our answer 23 to look at what is the central theme of the poet the ball pen central theme to be asile eto epistemology of loss mane the ball of eto ki asile je মানুহে যে কি কৰিব হাৰা পিছত শিকিব পাৰে এটো asile ইয়াৰ মেইন 24 number to look over কি কৈছে assertion দিছে Max jumped on the balcony of Asabel's hotel room এটো right হয় reasoning to this Henry the policeman come following the instruction of Asabel's arrest Max এটো কিন্তু
ট্ৰু নহয় আমাৰ হয়নে এটো আমাৰ assertionটো ট্ৰু হয় বাট ৰিজনিংটো ফলছ হয় তেনেহলে আমাৰ কি হ'ব আনসাৰটো কি হৈ আছে A is true but R is false so A number 2 হ'ব C number 2 হ'ব our answer 25 number 2 lot based on the poem the tale of custard dragon match column এটো column to match কৰিব আছে so প্ৰথমতে আমি column to match কৰিলো dragon to so আমি কি বুলি চাও draggers previous tiger আমি কি বুলি কম mustard 3 number 2 কি হ'ব woodcock আমি কি কম mouse gloom তাৰ পিছত থাকিব ink যেটো আছে trickle town so আমাৰ কোনটো হৈ আছে C number to লক্ষ্য কৰা C number to হৈ আছে আমাৰ आंसर 27 number shows the positive form of the following মানে passive form লিখিব গৈছে the parents wrote a letter to the principal so কি হ'ব a letter to হ'ব আমাৰ subject হৈ আহিব wrote আছে passive what লিখিবলৈ past tense হ'ব তেনেহলে was হৈ আছে তাৰ পিছত was হৈ আছে এটো তাৰ পিছত কি আছে return to the principal so আমাৰ D number 2 is our answer 27 number 2 shows the paper order to the event from the option given below this is all proper order দিব হৈছে Mrs. or shared a snap shows the tear of prayer it will be one number she and her husband turned away in tourist to 2 number it will 3 number it 3 number it is it 4 it 5 so our P number 2 over here answer 28 to the army Raktim has appeared for the teaching interview appeared asile hane past form ase tanhole recently hobo 20 number use an appropriate question tag question dibo dise they will participate in the competition tenhobo or not they negative jabo 30 number ICT has both positive and negative effect effect to spelling to eto correct hoy spelling identify the type of sentence eto kon type of sentence hoy eto when it rains you should not go ki hai kon type of sentence complex sentence na duta bujaise eto era part 32 who was hack driver actually hack driver kon asile situ asile Gustav asile hack driver 36 number find out the relatives pronoun from the following sentence কি আছে find out the relative pronoun বুলিলে আমি that to hobo আমাৰ relative pronoun relation যেটো বনাইছে হয়নে হেটো হ'ব relative pronoun 34 filling the blanks with appropriate model from the option application tabs pins and prefer application কি হ'ব may application লগত কি হ'ব আমাৰ may হ'ব 35 number to show what is the speaker's tone towards Armanda's throw the ball to go negation crucial 36 number to say the following sentences state whether correct or incorrect or incorrect bole hoise so here will be our answer to ki ase C number 2 hoise our answer pisor milai loba 37 who had collected the second letter a letter to the second letter to kone koisile lance hoy collect koisile hane I bought this pen 5 কিমান টকাৰ কিনছে কিনাৰ পিছতে 4 হ'ব statement
Valley's enthusiasm faded by the end of the bus journey and refused to look out of the window any longer. Statement ki dise, the sight of the dead cow haunted her and he experienced it for that of her first time. So etu both duotai hobo true. Assertion aru ejoni duotai true. So 14 number, the extract from Mandela's autobiography impression lesson on all of this gotekhini jikhini ase ei gotekhini hobo ya answer. So yete eta ki dise pages dise hane ei pages to pori kine here yete sab pages dise 41 to 45 ei pages to bol poribo great ekhini pori loba hane solo disu moi ekhini video ro post kori kine pori loba. So 41 or 2 dise, if life is recipe lost of experiences and usefulness and the utility of those experiences slowly depends upon character upon depend koro. So 42 number, the examine the statement whether true or false. True false hobo dise. So kisuman statement ase, so here hobo C number 2 hobo answer. 43 number to shows and words spaces that means educational institute. Educational institute or meaning to the word is educational institute amla matter. Here answer hobo amla matter. Filling the blanks appropriate phrase logo body say we can't sign enjoy and freedom unless we discord and communicate later. So for what is the project all about? Duties and responsibility of citizen. So এখিনিতে আমাৰ chapter 2 45 টা MCQ শেষ হয় হয়নে থ্যাংক ইউ